Felly, noswaith dda i chi gyd. Gadewch i ni weddio ar ddechrau yn hamser gyda'n gilydd. Rydyn ni'n diolch i ti, o Dduw, dy fod ti wedi rhoi Beibl i ni. Dy fod ti wedi rhoi cofnod i ni o'r hyn ddigwyddodd yn yr eglwys fore yn llyfr yr Actau. A dy fod ti wedi rhoi athrawiaeth ar yn cyfer ni yn yr holl epistolau yn y Testament Newydd. Helpa ni, o Dduw, i werthfawrogi'r rodd yma ac i ddysgu fwy siwt i ddehongli yr ysgrythurau hyn a'i cyflwyno nhw i'r bobl o'n cwmpas ni. Bydd gyda ni yn yn sesiwn heno, os gwelid i'n dda, yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Felly, mi nes i hysbysebu y sesiynau yma fel cyflwyno un o gyrsiau arferol y coleg, a dweud y gwir. Mae Coleg yr Annibynwyr Cymraeg a'i ragflaenwyr wedi bod yn cyflwyno cwrs llawn ar yr actau a'r epistolau ar hyd y blynyddoedd. Ond yn lle pwysleisio rai o'r agweddau mwy ysgolheigaidd ar y pethau hyn yn y sesiynau yma, enghraifft cael i chi i ddysgu i pob lle ath Paul ar ei deithiau cenhadol, neu mynd i'r afel a'r cwestiwn o awduraeth y gwahanol lyfrau ymhlith yr epistolau. O'n i'n meddwl bydde fe o fwy o fydd i edrych ar y testun Beiblaidd yn ymarferol, yn gwisgo lens pregethwr, yn gwisgo lens arweinydd eglwysig. Os ych chi moyn mynd i'r afel ar holl ddadleuon ysgolheigaidd, mi fedra i'ch cyfeirio chi at lwyth o lyfrau ac erthyglau ysgolheigaidd gan gynnwys nifer go dda yn y Gymraeg. Rwy'n mynd i roi i fyny nawr y restr darllen sydd yn cyd-fynd gyda'r cwrs arbennig hwn yn arlwy y coleg. Rhiannon, mi fedra i gael copi o hwn i chi, gan gynnwys cwpl o lyfrau sydd wedi bod ar gael yn y Gymraeg ers 2 blynyddoedd bellach. Mae Owen Evans wedi ysgrifennu llyfr ar y llythyrau Pawlaidd, ac yna Eryl Wyn Davies rai blynyddoedd yn ddiweddarach wedi ysgrifennu cyfrol ar yr epistolau cyffredinol. Efallai un o'r llyfrau hawsau i'w darllen, a dweud y gwir, sydd wedi ymddangos yn y blynyddoedd diweddara, yw'r gyfrol arbennig hon gan y cyn-brifathro John Tidno Williams ar ddiwinyddiaeth Paul. Mi ymddangosodd y llyfr yma o wasg Prifysgol Cymru rhyw 2 flynedd yn ôl, a mae yn ymdrin gyda y maes i'r raddau yn dechnegol, ond rwy'n credu fod e hefyd yn cyfeirio at bethau mewn ffordd y bydde relyw o aelodau'r eglwysi yn medru i ddarllen hefyd. Felly, gai eich annog chi, os ych chi ddim wedi cael gafel ar gopi o lyfr John Tidno, i gael gafel ar hwnnw. Fi'n siŵr byddai'r parchedig Aled Davies neu rhywun cyffelib yn medru gael gafel ar gopi i chi. Wedyn ni, mae yna gwbl o lyfrau fwy cyffredinol yn Saesneg. Maen nhw'n gyfrolau tras swmpus, a dweud y gwir. John Drain introducing the New Testament, hefyd Marshall Travis and Paul exploring the New Testament, yr ail gyfrol,
Ac yna cyfrol gan Sisler Pauline Christianity, sy'n rhyw 30 mlwydd oed erbyn hyn. Ond mae yna gyfrolau eraill hefyd, mae yna lu wrth gwrs o esboniadau hefyd yn delio gyda llyfr yr Actau a'r epistolau. Felly, gael channog chi, os oes diddordeb gyda chi yn y maes, i droi a drai o'r llyfrau yma ac i bori ynddyn nhw am gael falle cyflwyniad fwy ysgolheigaidd na bydda i yn y cynnig i chi. Nawr, gai eich channog chi hefyd, os ych chi mae'n stopo fi a gofyn cwestiynau, gwneud pwyntiau da chi, gwnewch hynny. Fi'n bregethwr sydd yn blino glywed yn lais yn hynny, credwch chi neu byd o. Felly, please da chi, newch chi dorri ar yn draws i, os ych chi moyn wneud. Nawr, hyn yn y sesiwn hwn, rwy'n mynd i gyflwyno peth o syniadau yr Apostol Paul, i gyflwyno i fywyd gyflwyno peth o'i weinidogaeth a hefyd cyflwyno 2 o'r epistolau cynhara nath i ysgrifennu. Yr epistol cyntaf at yr Thesaloniaid a hefyd yr epistol at y Galatiaid gan gynnwys trafodaeth ynglyn â dealltwriaeth ddiwinyddol Paul ynglyn â'r gwahaniaeth rhwng y gyfraith a'r ryddid sydd gyda ni fel Cristnogion yn Iesu Grist yn ceidwad. Ond ar y dechrau fel hyn, rwy'n mynd i ofyn cwestiwn i chi. I rai ohonoch chi falle sydd wedi ystyried y pwnc hwn o'r blaen. Fi'n gwybod bod yn Testament Newydd ni yn draddodiadol yn sôn am ystod heleth o lythyrau gan Paul i hunan, 13 i rai, mewn rai Beiblaidd 14 ohonyn nhw. Ond mae ysgolheigion, maen nhw, nifer ohonyn nhw yn dweud bod sawl un o'r llythyrau sydd yn cael ei ystyried yn draddodiadol yn rai o eiddo Paul ei hunan yn perthyn yn fwy i'r traddodiad Pawlaidd a nid o anghenraid i Paul ei hunan. Felly dyma fi'n gofyn i chi nawr, enwch i fi, please, lythyrau Paul. Os rhywun eisiau rhoi pen uwch ben y parapet a awgrymu. Mae Annalyn wedi cymryd y mic off mute, so mae'n mynd i roi llythyr Paul i fi. Wel, mae Meibl ymlaen i llythyr Paul at y Thesaloniaid. A wenwch y Thesaloniaid. Pa un? Mae llythyr cyntaf. Na gwrdd, o'ch chi'n gwrando yn astyd. Mae rhan fwy... Wel na, mae pawb yn gytuno bod cyntaf Thesaloniaid yn lythyr o eiddo Paul. Gas ei ysgrifennu tua 51 oed Crist a'r awgrym yw, a dweud y gwir, ta hwn yw'r ddogfen hynna sydd gyda ni yn y Testament Newydd. Reit, pwy sy'n nesaf? Llythyr Paul at y Philippiaid. Philippiaid, odi mae'r ysgolheigion i gyd yn cytuno bod y Philippiaid yn eiddo go iawn i Paul. I at yr Efengylau. Ewch at yr Effesied, a byddech chi ar y restr amwys gyda'r Effesiaid. Mae'n amryw yn awgrymu nad Paul ysgrifennodd yr Effesiaid. Pwy sy'n nesaf? Rhufeiniaid. Rhufeiniaid, odi, ma nhw'n awgrymu ta Rhufeiniaid oedd y llythyr ola ysgrifennwyd gan Paul go iawn. Yep. Titus. Pardon? Titus. Titus, reit, wel, mae Titus yn perthyn i gategori arbennig
y llythyrau bugeiliol. Os rhywun yn gwybod beth yw'r llythyrau bugeiliol eraill? Pedair. Mae Pedr gan Pedr. Ond o eiddo Paul. Di Philemon. Eglwys yn Ephesus. Ni di bod yn Ephesus a ni di dweud mae hwnna'n amwys. Beth am Philemon? Odi. Mae Philemon yn un o lythyrau Paul. Odi. Y llythyrau bugeiliol eraill yw cyntaf ac ail Timotheus. A mae amryw o'r ysgolheigion yn awgrymu bod Titus a cyntaf ac ail Timotheus ddim o ysgrifbyn Paul ei hunan. Ond dwi ddim yn mynd i ddadl, da chi os ydych chi'n teimlo ta Paul ysgrifennog nhw. Beth arall? Corinthiaid. Y ddau lythyr at y Corinthiaid, ie. Mae'r awgrym yw yn gadarn iawn ta Paul nad ysgrifennu y llythyrau hynny. A mae rai hyd yn oed yn awgrymu oedd yna drydydd llythyr i'r Corinthiaid sydd ddim yn rhan o ganon yn Testament Newydd ni. Mae cwpl da ni ar ôl, be di enw un o'n nhw'n barod yno? Galatiaid. Galatiaid, odi, wedi cael ei ysgrifennu, mae rai yn dweud tua 55 ac eraill, yr arian gorau maen nhw'n awgrymu tua 57 oed Crist gas yr llythyr at y Galatiaid i ysgrifennu. Nawr, chi di enwi y llythyrau gyd yma pawb yn unfryd unfarn maen nhw'n perthyn i Paul. Cwpl chi ddim wedi enwi to sydd yn y categori mwy amwys. Mae Alun yn ddistaw. Chi'n distaw o hyd? Hebreaid yn bendant ddim. Da iawn. Reit, Hebreaid yn bendant ddim. Bod e'n ymddangos yn yn hen feiblau ni fel llythyr Paul at yr Hebreaid, dos neb, fi'n credu, yn awgrymu ta Paul ysgrifennodd y llythyr at yr Hebreaid, na hyd yn oed unrhyw un o'r ysgol Bawlaidd wedi ysgrifennu'r llythyr arbennig hwnnw. Felly, ie, da iawn. Cwpl arall. Colosiaid, mae rhywun wedi sôn am y Colosiaid? So chi wedi sôn am y Colosiaid. Nagych, na am y Colosiaid yn lythyr amwys tu hwnt. Mae rai yn awgrymu bod yr arddull mor wahanol, bod e'n annebygol iawn yn Hebraidd o'r ysgolheigion, ta Colosiaid, bod Colosiaid yn dod o ysgrifbyn Paul. Ond eto, wrth gwrs, dyna'r farn draddodiadol. Ta Paul ysgrifennodd y llythyr arbennig hwnnw. Un ar ôl. Os rhywun wedi sôn am yr Efengylau? Do. Ni di roi tic ar bwys Rufeiniad fel Paul go iawn. Timotheus a Titus, ni di roi rhywun i'r naill ochr am dyma bach. Dyn ni di sôn am Philippiaid o? Do, mae Philippiaid yn echt Paul go iawn. Thesaloniaid yw'r un ddech chi ddim wedi enwi. A mae nifer o ysgolheigion wedi rhoi ail Thesaloniaid yn y blwch amheus hefyd. Nawr, a dweud bod ail Thesaloniaid, Colosiaid, Efesiaid, Titus, cyntaf ac ail Timotheus yn perthyn i'r categori o lythyrau pseudo-Pawlaidd, maen nhw'n dweud, ddim yn awgrymu o gwbl na ddylai i'r llythyrau yma bod yng nghanon yn Testament Newydd ni. Dyw hwnna ddim yn awgrymu hynny o gwbl. Ond mae yn awgrymu o bosibl nad eiddo yr Apostol Paul mohonyn nhw. Maen nhw'n rhan o'n Beibl ni, rydyn ni'n defnyddio
y llythyrau arbennig hynny yn fynych yn heddoliad ni. Mae Effesiaid enghraifft. Wel, yn bersonol, rwy'n credu os dyw e ddim yn perthyn i Paul, mi ddyle fe perthyn i Paul, achos mae peth o ysgrifennu mwyaf ar uchel ymhlith yr epistolau yn y llythyr arbennig hwnnw. A mae'r darlun y mae'r llythyr at y Colosiaid yn ei greu i ni o arglwyddiaeth Crist yn ar uchel tu hwnt yn enwedig o ystyried cefndir yr eglwys fore pan oedd rhaid i'r eglwys i frwydro yn erbyn syniadau amldduwiol, syncretaidd y byd Groeg a Rufeinig. Mae'r darlun mae Colosiaid yn rhoi i ni o Iesu Grist yn ei birdeb a'i fawredd y tu hwnt i nifer o'r darluniau sydd gyda ni ohono fe yn y Testament Newydd. Ond ie, os ych chi moyn pledio Hebreaid, dwi ddim yn mynd i ymuno gyda chi yn y ddadl arbennig yna, achos mae'r llythyr mor wahanol a hefyd mae'n lythyr cymharol hwyr a mae'n bosib iawn na bydde hyd yn oed Paul yn fyw pan nath y llythyr arbennig hwnnw ymddangos. Nawr, mae'r epistolau yn perthyn wrth gwrs i genre o ysgrifennu oedd yn gyffredin iawn yn y byd Groegaidd a'r byd Rufeinig ar yr adeg yr ysgrifennodd Paul nhw. Nid Paul nath ddyfeisio yr epistol, nid y fe oedd yr un oedd wedi bathu ffordd newydd o ysgrifennu. Mi oedd e yn rhan o'r byd y magwyd ef ynddo, a mae yna nifer helaeth iawn o enghreifftiau o epistolau seciwlar yn perthyn i'r byd yn yr adeg arbennig yma. Ond mae yna bethau sydd yn perthyn i epistolau Paul sydd i'w weld yn yr epistolau cyffredinol seciwlar oedd i'w weld yn y cyfnod hefyd. Mae y ffordd y mae Paul a'r epistolwyr eraill yn strwythuro i llythyrau gyda'r cyfarchiad wrth gwrs, gyda'r diolchiadau sydd yn cael ei roi i mewn yno, gyda corff y llythyrau ac yna'r diweddglo sydd yn mynd i fawlgan yn aml iawn ar y ddiwedd y llythyr yn gyffredin o lythyrau eraill y cyfnod. Mae yna ddadlau lled gyfreithiol yn ymheth o ysgrifennu Paul. Mi welwn ni enghraifft o hynny nawr yn y llythyr at Galatiaid. Mae yna hefyd anogaeth gref i'w weld yn y llythyrau, anogaeth i gerdded ar hyd y trywydd y mae Paul a'r epistolwyr eraill yn gosod mas o gyfer yr eglwys fore. Maen nhw'n ceisio dwyn perswad ar yr eglwys. Felly, un o'r enghreifftiau penna o hynny yw'r ail lythyr at y Corinthiaid, lle mae Paul drwy'r llythyr yn ceisio dwyn perswad ar ei ddarllenwyr i fabwysiadu'r ffordd o fyw y mae ef yn cyflwyno ar ei cyfer nhw. Felly mae'r anerchiad bron i lysbarn, mae'r llythyr perswad, a hefyd mae Paul yn ysgrifennu rai llythyrau bron a bod adeiladu, annog yr eglwys i fyw yn ffyddlon i'w harglwydd. Ar eich chi'n gweld hynny enghraifft yn y llythyr hwnnw nes i enwi yn gynharach at y Colosiaid, lle mae yna anogaeth mor gref yn fanna
i efelychu ffordd Iesu Grist. Rwy am ddarllen darn o'r llythyr nes i enwi o cyntaf Corinthiaid 11:2, sef i fi yn crisialu pam na ddylen ni dreulio ryw ormod o amser yn edrych ar y manylion o shwt oedd teithiau cenhadon Paul wedi cael i trefnu, ac edrych ar y dyn, ar Paul y dyn am ychydig. A hynny, pan mae Paul yn ceisio dwyn perswad ar yr eglwys yng Nghorinth i wystyried ei hunain yn weision Crist. Mae e'n dweud hyn, a mae hwn yn ail Corinthiaid 11 ac adnod 23. Rwyf yn siarad yn wallgo, mae fi yn fwy o lawer mewn llafur, yn amlach o lawer yng ngharchar, dan y fflangell yn fwy mynych, mewn perygl einioes dro ar ôl tro, 5 waith y cefais ar lawr i ddewon, y 20 llach ond un, 2 gwaith fe'm curwyd a ffyn, unwaith fe'm llabyddiwyd, 2 gwaith bîm mewn llong drylliad, ac am ddiwrnod a noson bîm yn y môr. Bîm ar deithiau yn fynnych, mewn peryglon gan afonydd, peryglon ar law lladron, peryglon ar law fy nghenedl fy hun ac ar lawr cenhedloedd, peryglon yn y dref ac yn y ranialwch ac ar y môr, a pheryglon ymhlith 2 gredinwyr. Bîm mewn llafur a llidded, yn fynnych heb gwsg, mewn newyn a syched, yn fynnych heb luniaeth, yn oer ac yn noeth. Ar wahân i bopeth arall, y mae'r gofal dros yr holl eglwysi yn gwasgu arnaf ddydd ar ôl dydd. Pan fydd rhywun yn wan, onid wyf fynnau'n wan? Pan berir i rywun gwmpo, onid wyf fynnen llosgi gan ddicter. Nawr, fi'n credu bod crynhoad hwnnw am Paul wrth gwrs yn siarad am beth i fywyd i hunan mewn rhai eraill o'r apostolau a hefyd yn cyffwrdd arno fe yn llyfr yr Actau. Rydyn ni'n cael darlun o rywun sydd wedi bodloni mynd trwy drafferthion lu mwyn cyflwyno yr Efengyl i bobl i os. Os ydyn ni'n meddwl am luniau o'r apostol Paul, falle y llun mwyaf dramatig sydd gyda ni ohono fe yw ynte yn cwmpo o'i geffyl ar y ffordd i Damascus ac ynte'n gweld y goleuni llachar o'i flaen ac yn cael y cyfarfyddiad yna a Iesu Grist. Neu efallai yn sgwrsio gyda'r athronwyr yn Athen ac yn ceisio yn fyna dadle gyda athronyddiaeth i os. Neu falle bydd rai ohonoch chi wedi gweld y llun o'r llongddrylliad ar y ffordd i Rufain. Ond dyw'r geiriau yma nes i ddyfynnu nawr o cyntaf ail Corinthiaid 11 ddim yn dangos y lluniau yna mewn ffordd o fywyd Paul, ond rydyn ni'n gweld bywyd llawn peryg, rhyw sôn am deithiau
cyson am deithio ar draws yr hen fyd, a hynny mae Paul yn awgrymu mwyn cyflwyno yr Efengyl drosodd a throsodd ac adeiladu Eglwys Iesu Grist lle bynnag yr oedd e'n medru mynd. A beth waith, pan ni'n meddwl am y byd Rufeinig, rydyn ni'n ystyried yr hewlydd syth yma, a bydde cerbydau yn mynd i mynd yn gyflym a diogel ar hyddi nhw. Ond yn anad dim lle roedd Paul yn cyflawni i weinidogaeth, mi fydde yr hewlydd hynny wedi bod yn bryn tu hwnt, a mae'n anebyg y byddai crefftwr teithiol fatha Paul wedi gallu cael cerbyd o gwbl. Mae'n anebygol bydde ceffyl wedi bod gyda fe. Doedd ceffylau ddim yn teithio pellterau hir yn y cyfnod hynny. Mae'n debyg taw cerdded ar hyd ffordd y bydde fe wedi gorfod wneud yn dal i gwdyn i hunan ar hyd y siwrne. Ac yna, pan fydde fe'n cyrraedd pen y daith, yn gorfod troi at i grefft o weithio gyda lleder neu o wneud pebyll, a hynny am ychydig mwyn ennill i grwstyn ar hyd i siwrne. Rydyn ni'n meddwl am y dinasoedd yn yr hen fyd. Os ych chi'n teithio i Groeg neu i Twrci, pan o'ch chi'n arfer gallu teithio i Syria, o'ch chi'n gallu gweld rai o'r dinasoedd Rufeinig yn fancw. Mae rai o hyd i'w weld yn Gwladr Iorddonen neu mewn darnau yn Israel. Byddech chi wedi gweld rai o'r llefydd y bu Paul yn teithio iddyn nhw. Ond mae'r adeiladau crand yna sydd ar ôl y temlau a'r marchnadoedd a'r adeiladau tebyg i hynny, falle yn rhoi camargraff i ni o'r hyn y byddai rhywun fel Paul yn gorfod i wynebu yn ystod i weinidogaeth. Ac ynte ddim yn medru pregethu yn aml iawn hyd yn oed mewn synagogau, ond yn hytrach yn gorfod ffindo lle tu fas y ddinas ar lan yr afon i gyflwyno i dystiolaeth. Canfod lle y byddai gweddi gyhoeddus yn digwydd y byddai ef yn ei wneud yn ymal. A pan mae fe'n sôn am y gau ddisgyblion i Iesu, am y rai fydde yn smalio i fod nhw ddisgyblion ac yntau mewn peryg ohonyn nhw. Hefyd mae yn rannu ran o'r problemau oedd gyda fe fel apostol Iesu Grist. Ond, her gweitha hyn i gyd, mae'n cael ei yrru yn ei flaen. Yn cael ei yrru gan y weledigaeth gyntaf honno o Iesu Grist. Yn cael ei yrru gan y cymhelliad hwnnw i wneud yr hyn yr oedd e'n medru i fod yn dyst ffyddlon i Iesu. O'n i yn digwydd darllen yn angladd y diweddar berchedig Merion Sywel ddydd Gwener diwetha. A o'n i'n darllen fel rwy'n wneud yn aml iawn mewn cwrdd angladd o Rufeiniaid 8. Llythyr Paul wrth gwrs at y Rufeiniaid a diwedd pennod 8 lle mae'n sôn am gargiad Duw yn Iesu Grist. A mae'n bosib pan mae Paul yn sôn am dim byd yn medru i wahanu fe, wahanu yr eglwys yn Rufain, yn gwahanu ninnau
rhag cariad Crist I fod e wedi bod trwy y peryglon yma I gyd yn ei dro. Adnod 35 o benod 8 Rhufeinied. Pwy yn gwahana ni oddi wrth gariad Crist? Ai gwrthrymder neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu beregl, neu gleddyf. A mae Paul yn medru, wrth gwrs, siarad o brofiad pan mae e'n dweud hynny. Ond mae e hefyd yn medru dweud yn yr un epistol ei fod e yn parhau, penod 10, adnod 14, oherwydd bod rhaid iddo fe wneud. Sut y mae pobl I alw ar rhywun nad ydynt wedi credu ynddo? Sut y maent I gredu yn rhywun nad ydynt wedi I glywed? Sut y maent I glywed heb fod rhywun yn pregethu? Sut y maent I bregethu heb gael I hanfon? Felly mae'r cymhelliad yn glir yn fanna. Mae e'n gwneud y pethau hyn I gyd am I fod yn ysol ar dan dros cyflwyno yr Efengyl I bob un posibl. A mae'n difynnu wedyn o Eseia. Fel y mae'r ysgrythyr yn dweud, mor weddaidd yw traed y rai sy'n cyhoeddi newyddion da. Felly, I Paul, mae'r genhadaeth i'r cenedl ddynion nid yn rhywbeth haniaethol, yn rhywbeth sydd yn perthyn tu hwnt I unigolyn fel efe, nag yw, mae fe yn ymroi iddo fe. Mae fe'n ysol ar dan dros cyflawni y peth ei hunan. A mae'r hyn y mae yn ei wynebu ar hyd y siwrne yn rhywbeth sydd rhaid iddo fe I wynebu mwyn i'r ffydd yng Nghrist y mae ef yn ei bregethu ar iawn yng Nghrist y mae ef yn ei gyflwyno gael ei wneud yn hysbys lle bynnag yn bosib I wneud hynny. Ond eto, ac os ych chi yn defnyddio y darlleniadur o sil I sil, mi fyddech chi o bosib bythefnos nôl wedi darllen o cyntaf Corinthiaid 15. Gweithaf hyn I gyd, gweitha'r ffaith bod Paul wedi cyflawni gwmynt. Mae e'n disgrifio ei hun yn erthyl o apostol. Cyntaf Corinthiaid 15, adnod 8. Yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd I minnau hefyd, fel I ryw erthyl o apostol, oherwydd y lleiaf o'r apostolion o'i fi. Un nad wyf deilwng I'm galw yn apostol, gan I mi erlyd eglwys dduw. Ond pan bregethes I ar y darn yma bythefnos nôl, y geiriau nath yn haro I fwyaf oedd adnod 10 o gyntaf Corinthiaid 15. Ond trwy ras Duw, yr wyf, yr hyn ydwyf, ac ni bu I ras ef tuag ataf yn ofer. Ond trwy ras Duw, yr wyf, yr hyn ydwyf, ac ni bu I ras ef tuag ataf yn ofer. Felly, dyna ran o'r cyflwyniad o Paul. Mae'r ysgolheigion yn dweud iddo fe siŵr o fod gael ei eni ar ddiwedd degawd cyntaf y ganrif cyntaf, rhwng 5 a 10 oed Crist.
wedi cael ei eni i deulu Iddewig yn Tarsus, siwr o fod, ond oes dim tystiolaeth cadarn o hynny. Mae yn ddinesydd Rufeinig. Dyn ni ddim yn gwybod os oedd holl bobl Iddewig Tarsus wedi dod yn genedl ddynion yn ddinasyddion Rufeinig, neu os oedd teulu Saul rywsut neu gilydd wedi cael y fraint o fod yn ddinasyddion. Rydyn ni'n gwybod I fod wedi cael addysg dda, mae Roeg yn Roeg llenyddol, yn Roeg sydd o'r safon da. Dyn ni ddim yn gwybod os gath addysg mewn sgiliau rethregol, gweitha'r ffaith bod y llythyrau, yr epistolau yn arddangos peth o sgiliau rethregol yr oes. Mae'n bosib I fod wedi derbyn hynny o'i gefndir, neu mae'n bosib wrth gwrs I fod wedi bod I ysgol rethregol yn ystod y cyfnod hwnnw. Mae'n ddigon I fod hefyd wedi cael addysg Phariseiaidd yn Jerusalem o dan Gamaliel y cyntaf, Gamaliel y hynaf, a mae'n sôn wrth gwrs am hynny yn I hunan gofiant yn llyfr yr Actau. Felly, rydyn ni'n gwybod hynny amdano fe, mae'n bosib iawn I fod yn Jerusalem I hunan erbyn 30 oed Crist. A I fod yn medru her Ebraeg hefyd, ond dyn ni ddim yn siŵr iawn os dwi'n hyddysg yn yr Aramaeg yn y cyfnod arbennig hwnnw. Pam mae fe'n dyfynnu o'r Hen Testament, dyfynnu y fersiwn Groeg o'r Hen Testament mae'n tueddu I wneud. O'r Septuagint, sef y fersiwn Groeg o'r Hen Testament oedd yn cael ei ddefnyddio yn yr eglwysi, yn y synagogau Iddewig tu fas I Israel Palestina. Felly fel rhan o'r diaspora yn Asia Leiaf yn Tarsus, mi fydde Paul wedi bod yn gyfarwydd a darllen I Feibl, darllen yr Hen Testament yn Groeg, a nid o anghenraid yn Hebraeg. Felly fi'n mynd I stopo fyna am eiliad a gofyn os oes unrhyw gwestiynau. Fi'n mynd I gadw golwg ar yr amser achos ges I gwynion yn yr Hydref bod fi wedi mynd mlaen rhy hir neu bod y sesiynau wedi bod yn rhy hir. Pwyntiau, cwestiynau? Ga I ofyn yn gyntaf? A gallwch chi bod yn onest fan hyn, dwi ddim yn mynd I reportio chi'ch gwynidogion neu neb. Pwy rai ohonoch chi sydd yn fans o Paul? Neb? Mae'n ddrwg I ni, be oedd y cwestiwn yma? Pwy sydd yn fans o Paul? Fans Paul. O, reit. O, ia. Swn I dweud bod swn I fan o Paul, bobl yn ddyn arbennig, doedd? Ie. Achos un o'r pethau un o'r pwyntiau mae JT yn neud yn y llyfr fan hyn, yw bod na ddadlau cyson wedi bod yn yr eglwysi yng Nghymru yn enwedig o ddiwedd yr ail ganrif ar 15 ymlaen, yn awgrymu bod Paul rywsut wedi disodli Iesu Grist yn ein syniadau ni o beth yn union yw natur yr Efengyl, a bod amryw wedi awgrymu yn enwedig o ddechrau'r 20fed ganrif ymlaen, os am fynd nôl i'r Efengyl pur, Efengyl Iesu Grist, mae'n rhaid rywsut na'i gilydd diosg yr Efengyl o'r
holl elfennau Pawlaidd sydd wedi cael ei osod ar ei benne. A mae JT yn sôn yn y llyfr am beth o'r dadle cas, a dweud y gwir, oedd yn digwydd yng Nghymdeithas Gweinidogion Lerpwl, Cymdeithas Gweinidogion Cymraeg, cofiwch, Lerpwl, yn y 1910au, pan mae yna rai gweinidogion, maen nhw bron ar gyddfe i gilydd. Maen nhw'n ysgrifennu tractau yn erbyn safbwyntiau i gilydd. Rai yn cymryd safbwynt Pawlaidd, eraill yn dweud bod nhw'n cymryd safbwynt yr Efengyl bir, Efengyl Iesu Grist. Felly, dyna pam o'n i'n gofyn, braidd yn betrus y cwestiwn, os oedd rai bobl yn fans o Paul, neu falle bod chi dim ond yma heno, achos bod chi'n eisiau dysgu fwy am beth i y sawl nath ysgrifennu yr epistolau neu gyninig Paul, wrth gwrs. Nawr, gan bod Dafydd wedi siarad, gallwch chi ddweud pam i chi'n fan o Paul? Wel, bobl, dwi'n meddwl bod oedd o ddyn arbennig, da chi wedi bod dros yr hanes a'r gymaint mae wedi ddiodda, oedd o'n amlwg, wedi dod wyneb yn wyneb a Iesu Grist, a nath o'i wasanaetho yn ddiarbad. Mae'n siŵr fel unrhyw ddyn mewn unrhyw oes, mae'n debyg doedd o ddim heb i feia felly, o bobl pan da chi'n edrach ar y dyn a'i waith a'r llythyrra mae o wedi anfon ag ati. Felly dwi'n edrych arno fo yn ytrach na ryw un safbwynt arbennig felly. Iawn, diolch yn fawr. Oeddech chi sôn Gweinidogion Lerpwl. Adag honno nath David Adams sgwennu rhywbeth Paul yng ngoleuni'r Iesu. Ie. Benban felly. Ie, yn hollol, ie. Os copi ydych chi ar y silff? Bosib iawn, ond yn y rwla fe. Ie. Os rhywun am ddweud bod nhw ddim yn fans o Paul? Mae ddod gen i pe fysa'r ffydd Gristnogol wedi parhau heblaw o gwaith nath Paul yn sefydlu'r eglwysi yma. Os da ni'n clywed chydig iawn am y disgyblion wedi marwolaeth Crist. Ie, mae hwnna'n bwynt digon teg. A chi'n gwybod, os ych chi'n edrych, a byddwn ni yn edrych ar llyfr yr Actau, mae Efengylau yn y gyfres yma, o benod 9 o lyfr yr Actau ymlaen, Paul yw'r seren. Mae fel tasau cenhadaeth Pedr yn gorfod cymeryd sedd gefn i genhadaeth Paul o hynny ymlaen. Fe sydd yn gyrru yr agenda o hynny ymlaen. A mae, fel byddwn ni'n gweld yn llyfr y Galatiaid, yn y llythyr at y Galatiaid, mae Paul a Pedr yn dod i anghytuno a'i gilydd. A mae Paul yn gofod dweutho Pedr, dyma siwr rwy'n i weld i. A mae rhaid i ti dderbyn. Mae dyma yw'r ffordd addas. Fi am symud te at y llythyr cyntaf hwnnw, sef y llythyr cyntaf at y Thesaloniaid. Nawr, mae'r llythyr arbennig hwn yn amlygu rai o'r pethau amlwg yn llythyrau y cyfnod. Does neb yn amau da Paul ysgrifennodd y llythyr arbennig hwn. Yn enwedig yn yr ysgol heicdod diweddar, maen nhw'n awgrymu yn gryf iawn ta Paul ysgrifennodd y llythyr. Mae e'n dyddio i dechrau gweinidogaeth Paul yn Ewrop. Chi'n cofio'r freuddwyd na gasau pan oedd e'n Asia Leiaf
y gŵr o Macedonia, dewch drosodd i'n helpu ni. Wel, wrth gwrs, mae Thesaloniki yno ar gyfandir Ewrop, a mi dreuliodd Paul peth amser yn Thesaloniki tua 50 oed Crist. A mae'r llythyr arbennig yma wedi I ddyddio mwy neu lai i'r flwyddyn ganlynol. Mae Paul wedi anfon Timotheus I Thesaloniki I wneud yn siŵr bod yr eglwys dal I ffynnu yn fanno, tra bod Paul wedi gadw ar I waith genhadol yn Athen, a mae fe'n ysgrifennu y llythyr arbennig yma, ond flwyddyn ar ôl iddo fe hymweld gynta ar eglwys yn Thessalonica, I roi diolch I Dduw am yr eglwys honno, a I roi diolch I Dduw am y newyddion y mae Timotheus wedi dod nôl gydag o'r eglwys arbennig. Cyfarchiad ar y top, a mae hwn yn nodweddiadol iawn, nid yn unig o lythyrau y Testament Newydd, o epistolau'r Testament Newydd, ond yn nodweddiadol hefyd o lythyrau seciwlar yr oes. Pan mae'r person sydd yn anfon y llythyr yn cael ei enwi yn gyntaf, a fan hyn mae Paul a Silvanus a Timotheus yn anfon llythyr at y derbynydd, at eglwys y Thesaloniaid yn Niw y Tad a'r arglwydd Iesu Grist. Gras a thangnefedd I chwi. Ac yna mae'r adran nesaf yma hefyd yn nodweddiadol o lythyrau yr oes, bod Paul nawr yn rhoi diolch I Dduw am y ffaith bod y Thesaloniaid yn iach yn ei ffydd, a mae yn pentyrru clod arnyn nhw am y ffaith I bod nhw wedi aros yn Iesu, bod nhw wedi aros mor gyfeillgar I Paul yn ei weinidogaeth, I bod nhw yn llawen yn yr ysbryd glân, a mae e'n tanlinellu'r ffaith hyn drosodd a drosodd. Mae rai wedi gofyn, tasau llythyr cyntaf y Thesaloniaid oedd y llythyr diwetha ynghyd â'r llythyr cyntaf oedd gyda ni ymhlith epistola'r Testament Newydd, pa fath o ddarlun diwynyddol bydde wedi bod gyda ni. Achos mae'n wir dweud dyw Paul ddim yn datblygu athrawiaeth yr iawn enghraifft yn y llythyr cyntaf hwn y Thesaloniaid. Dyw ddim yn delio gyda problemau penodol hyd y gwelwn ni oddi fewn i'r eglwys yn Thessalonica, heb law am un. Flwyddyn sydd wedi mynd hibo oddi ar I ymweliad cenhadol yno, a mae rai isws ymhlith y Thesaloniaid wedi marw. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod, a does na ddim ysgolheictod yn medru ateb y cwestiwn hwn. Dyn ni ddim yn gwybod oedd yna ferthyron ymhlith yr eglwys yn Thessaloniki, bod yna erlyd wedi bod yna, achos, chi'n gwybod, mi oedd y credowau seciwlar, y credowau oedd yn addoli diwiau, groeg a Rhufain yn amlwg iawn drwy'r hen fyd y cyfnod hwn. A mi oedd angen I rywun o unrhyw statws yn y gymdeithas I ymroi I cwlt y diwiau arbennig hyn. Dyn ni ddim yn gwybod yn Thessaloniki, a oedd rai wedi gorfod bod yn berthyron oherwydd gwrthod ildio I hynny. Rydyn ni'n gwybod bod e wedi digwydd nes mlaen, wrth gwrs, yn enwedig yn yr erledigaeth o dan Nero, nath yn ddebygol iawn
beri bod Pedr a Paul yn dod yn berthyrron I hunain. Ond mae Paul yn y llythyr hwn yn delio gyda doi beth penodol, sef y pryder yma, falle bod Timotheus wedi dod nôl ag adrodd am bryder ynglyn â'r sawl sydd wedi huno Isus. Adnod 13 o benod 4. Yr ydym am I chi wybod gyfeillion am y rai sydd yn huno rhag I chwi fod yn drallodus fel y reliw sydd heb ddim gobaith. Os ydym yn caredu I Iesu farw ac atgyfodi, felly hefyd bydd Duw gydag ef yn dod ar rai a hunodd drwy Iesu. Ac yna mae'n gosod allan falle un o'r athrawiaethau cyntaf am ailddyfodiad Iesu, am ymddangosiad Iesu, am y parwsia ar ddiwedd yr oes ac yn union siwt bydd hynny yn digwydd. A'r ail beth yn nhermau dysgeidiaeth newydd yn y llythyr yma at y Thesaloniaid yw sôn am fyw yn foesol, byw yn dda. Eto ym mhenod 4, oherwydd hyn yw ewyllus Duw, penod 4 adnod 3, I chwi gael eich sancteiddio, yr ydych chi am gadw oddi wrth anfoesoldeb rywiol, y mae pob un ohonoch chi wybod shwt I gadw I gorff I hun mewn sancteiddrwydd a pharch ac nid yn nwyd trachwant, fel y cenhedloedd nad ydynt yn adnabod Duw. A mae yna sôn ynglyn â bywyd hefyd oedd I fewn i'r eglwys, oherwydd wedyn I adnod 7, galwodd Duw ni nid I amhurdeb, ond I sancteiddrwydd. Gan hynny y mae'r sawl sydd yn diastyru hyn, yn diastyru neb ond Duw, hwn sy'n rhoi ei ysbryd glân I chwi. Yr awgrym fan hyn yw nad oedd yna unrhyw broblem penodol yn Thessalonica, ond i'r Cristnogion ifanc yma yn y ffydd, mae Paul yn I perswadio nhw, I hannog nhw, I darbwyllo nhw, I beidio edrych ar y bywyd seciwlar o'i cwmpas nhw, lle roedd y nwydau yn cael ei plesio mor fynych, a lle roedd y ddoliad cwlt temlau paganaidd, wrth gwrs, yn awgrymu bod rai o'r pethau hyn yn iawn, bod diwallu anghenion y nwydau yn beth cwbl naturiol. Felly mae Paul yn ysgrifennu y pethau hynny yng nghanol y llythyr cyntaf hwn, lle mae yn cyfarch ei gynulleidfa yn Thessalonica fel adelffoi, brodyr a chwiorydd 14 gwaith. Nawr, yn y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig, dim ond 3 tudalen yw llythyr cyntaf y Paul at y Thesaloniaid, ond mae'n cyfarch I ddarllenwyr fel brodyr a chwiorydd 14 gwaith. Felly mae'n ymdeimlo ar ffaith fod yn yr eglwys honno y bobl sydd yn perthyn iddo fe yn bobl sydd yn rhan o'r teulu o'r newydd gydag e. Ond os ydyn ni yn gadael fan hyn a mynd trethre ac yn ystyried un peth, dyna'r cwestiwn hoffwn ni I ystyried. Tasai hwn oedd yr unig beth oedd dani o blith yr holl epistolau, pa ddarlun bydde gyda ni o'r ffordd yr oedd Paul yn cyflwyno y neges newydd yma, neges newydd yr Efengyl yw rhandawyr.
Yn y paragraff cynta, mae e'n sôn am Dduw y Tad, mae e'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist, a mae e'n sôn am nerth yr ysbryd glân, sawl tro a dweud y gwir, gydag argyhoeddiad am ei fod e yno yn gwybod bod Duw yn gweithredu yn llawn yn eu plith nhw. Os oedd dim problems penodol yn Thessalonica, mae'n wahanol braidd yn yr ail lythyr. Rwy am edrych arno byr heno, sef y llythyr at Galatiaid. Mae'r llythyr hwn wedi cael ei ddefnyddio gan ddiwygwyr yn yr eglwys ar hyd yr oesoedd, gan fod Paul fan hyn yn cynnig sialens i'r Galatiaid i ddod nôl i'r ffydd go iawn. Mae e am iddyn nhw droi wyneb i weired o'r taith cyfeiliornus, a maen nhw newydd fynd arni a throi nôl ac edrych ar y ddysgeidiaeth nath ef i gyflwyno iddyn nhw yn fanna. Mae Luther, er enghraifft, yn ystyried y llythyr at y Galatiaid fel ei hoff epistol, a mae eraill hefyd wedi troi at y llythyr hwn yn gyson. Mae Paul am y tro cyntaf yn ystod ei epistolau yn mynnu i fod yn apostol, nid o i'w wneithriad ei hunan, nid o awdurdod dynol, ond drwy awdurdod Iesu Grist. Mae e'n gosod i CV fanna reit ar ddechrau y llythyr, a mi fod e'n ystyried yn bwysig bod i ddarllenwyr yn gwybod bod e'n siarad ag awdurdod, gydag awdurdod apostolaeth. Ac yna mae'r fformiwla llythyrau yma yn parhau. Mae'n sôn am y derbynwyr y llythyr, y credinwyr oll at eglwysi Galatia. Mae'r fformiwla wedyn ni gras a thangnefedd i chwi yn gyffredin tu hwnt mewn llythyrau Groegaidd i naws a Hebraeg i naws hefyd. Gras falle yn fwy Groegaidd, tangnefedd yn cyflwyno shalom Duw yn fwy Hebraeg i naws ar ddechrau'r llythyr arbennig yma. A wedyn yn adnod 6, mae e mynd syth mewn i gig y dadl. Yr hwyfan syni eich bod yn cefnu mor fuan ar yr hwn a'ch galwodd chwi trwy ras Crist ac yn troi at efengyl wahanol. Mae'n syfrdanol bod Paul yn fan hyn wedi clywed bod y saint yn Galatia wedi ei blino gan, mae'n bosib iawn, eiddwyr sydd yn awgrymu bod angen i'r ciw Cristnogion yma dderbyn y grefydd Iddewig yn ogystal at ryddid efengyl Iesu Grist ar eu cyfer nhw. A fel o'n i'n dweud, mae Paul yn gofyn mynd mlaen wedyn i osod allan i berthynas gyda Pedr, y ffaith i bod e'n deall yn iawn beth oedd yr efengyl yn gyntaf i'r Iddewon, ond, mae e'n dweud, yn y diwedd, does na ddim gwahaniaeth rhwng yr efengyl a gyflwynwyd i'r Iddewon yn gyntaf, a'r efengyl sydd yn cael ei gyflwyno wedyn i'r cenedl ddynion. Mae hynny i weld yn glir ar ddiwedd yr ail bennod. Yn ddiwynyddol wedyn, un o'r pethau sydd yn nodweddu y llythyr at y Galatiaid yw'r ymdriniaeth a'r gyfraith.
gyfraith yr Hen Testament, a'r gyffelybiaeth rhwng y gyfraith arbennig honno a'r gras a'r ryddid sydd yn dod yng Nghrist. A dyna pam mae yn ceisio darbwyllo'r Galatiaid mor gryf bod yr Efengyl newydd yma sydd wedi dod o'r cenhadon Iddewig I tras yn mynd i'w caethiwo nhw o'r newydd I ddealltwriaeth arall o beth yw'r Efengyl. Nawr, fel wedes I, dwi ddim yn gwybod os oedd gan Paul hyfforddiant mewn rethreg ei os, ond pryd bynnag bydda I wedi ffindo'n hunan yn bregethu ar y llythyr at y Galatiaid, byddai wastod yn aros gyda cynulleidfa a gofyn, oedd Paul yn wirioneddol eisiau gwneud ffrindiau, make friends and influence people, pan nath ar ddechrau pennod 3 I cyfarch nhw, y Galatiaid dwl. Pwy sydd wedi eich reibio chwi? Chwi y darluniwyd ar goedd o flaen eich llyged, Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Y Galatiaid dwl, a ydych mor ddwl â hyn? Wrth I chwi ddechrau trwy'r ysbryd, a ydych yn nawr yn ceisio penadaeth? Trwy'r cnawd? A mae'r rethreg yn cael ei bentyrchu ar ben ei gilydd. Mae'n sôn am gyfraith 31 gwaith yn ystod y llythyr byr hwn. A mae'r gyffelybiaeth yn dod yn gyson. Mae'n sôn wedyn ni am y gyfraith fel rhywbeth oedd i'r hen gyfamod, y cyfamod dros dro, nes bod y mab yn dod I gyflwyno bywyd. Cyn i'r ffydd hon ddod, pennod 3, adnod 20, mae eisiau sbectol newydd yna, 23. Cyn i'r ffydd hon ddod, yr oeddem dan warchodaeth, gaeth, cyfraith, yn disgwyl am y ffydd oedd I gael I datguddio. A mae Paul yn defnyddio enw am geithwas nesaf, y paidagogos. Nawr, jobyn y paidagogos oedd mynd ar paidos, y plentyn, ar y daith i'r ysgol. Ymdeithydd ar hyd y ffordd i'r ysgol. A chi bron yn gallu gweld y darlun o'r ceithwas yma yn dal plentyn ar denyn wrth mynd ag i'r ysgol a'i warchod ar hyd y siwrne. Felly bu'r gyfraith yn was paidagogos I warchod trysom hyd nes I Grist ddod, neu i'n tywys ni at Grist, ac I ni gael yn cyfiawnhau trwy ffydd. Onid gan fod y ffydd hon bellach wedi dod, ond gan fod y ffydd hon bellach wedi dod, nid ydym mwyach dan warchodaeth gwas paidagogos. Does dim angen rhywun i'n dal ni wrth y tenyn. Bellach mae e'n dweud, rydyn ni bellach yn medru cerdded yn llawn ryddid ffydd yn Iesu Grist am I fod ef wedi ennill bywyd drosom ni. Gyda llaw, os oes copi o'r Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig da chi ar agor o'ch blaen chi, ar dudalen 208, Galatiaid pennod 3, fe welwch chi ar wylod y golofn, yr ail golofn, bod y panel cyfieithu wedi dweud, neu yn hyfforddwr i'n tywys at Grist, yn lle gwas neu ceithwas. Ar un peth yn adnod 25,
neu yn hyfforddwr. Dyw JT ddim yn hoffi yr ail gyfieithiad yna. Mae yn mynnu nad hyfforddwr yw gwir gyfieithiad pedagogos yn fan hyn, ond gwas neu ceithwas ar rwy'n tueddu yn yr adran arbennig yma i gytuno gyda fe, achos mae'r ergyd yn cael ei golli, mae'r darlun yn cael ei golli mewn ffordd o'r ceithwas yn mynd ar plentyn ar y ffordd i'r ysgol os dyn ni'n cyfieithu pedagogos fel hyfforddwr yn fan hyn. Ond mae'r llythyr yma yn bwysig achos bod yn adeiladu yn gadarn iawn y darlun yma o ddiwinyddiaeth Paul a'r ffaith i fod yn gweld yn glir tu hwnt taw gwaith y groes yw roddi efengyl i ni sydd yn cyflawni gwaith y gyfraith, ond hefyd yn ryddhau y rai sydd bellach o dan yr efengyl oddi wrth gaethiwed y gyfraith. Prynodd Crist, fi'n adnod 13 nawr o benod 3, prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith pan ddaeth, ein mwyn yn wrthrych melltith, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un a gyrogir ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. A nyffam mae mor gadarn yn ei anerchiad a'i berswad i'r Galatiaid a'r ffordd a dweud y gwir mae yn gyfreithiol tynnu gam a cham dadl y cenhadon newydd yma, rai sydd yn cyflwyno'r efengyl newydd yma, yr iddeweiddwyr i lawr ac yn dweud nage, nid fel hyn mae i fod. Mae Crist wrth farw ar groes yn dod yn felltith i ni ar groes, wedi ennill ryddid i ni rhag hialau y gyfraith ac yn y blaen wrth gwrs. A mae e'n dweud wedyn ni, mae'r ffaith bod ryddid hwnnw gyda ni ddim yn meddwl fod pen ryddid gyda ni chwaith, a mae'n adeiladu hynny hefyd fel anogaeth i gadw yn ryddid ni, i fyw yn ryddid ni ac i gerdded yn ôl yr ysbryd glân. Mae Paul yn dweud i fod yn ysgrifennu, os ydych chi ar adnod 11 o benod 6, gwelwch mor fras yw'r llythrennau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch am llaw fy hun. Dwi ddim yn maen i chi gymryd trienni drostoi, ond gallwch chi ddweud o. Mae goffa bod 3 par o sbectol gyda fi fan hyn ar hyn o bryd. A mae'n debyg iawn mod i'r un oedran a Paul pan ysgrifennodd y geiriau yma at y Galatiaid. Fi wedi troi hanner cant a mae'r optegydd yn dweud bod e'n wirthiol bod fi wedi cadw gyda un par o sbectol gyhyd, ond fi'n teimlo pwys oedran erbyn hyn. Mae Paul yn ysgrifennu'r geiriau yma a'i law ei hunan achos dyw e ddim yn defnyddio sgraib, dyw e ddim yn defnyddio rhywun i ysgrifennu drosto fe yn y darn diwetha yma. Mae'n bosib ta rhywun arall sydd amanuensis sydd wedi ysgrifennu'r gweddill, ond erbyn diwedd penod 6, mae'n dweud, ysgrifen bras fy hunan yw'r rein, dyw'n liged i ddim yn dda, ond fi'n ysgrifennu hyn atoch chi, achos bod e mor bwysig.
Mae mor bwysig bod chi yn deall. Rai a'i bryd a'r rodres yn y cnawd yw'r reini sy'n ceisio eich gorfodi i dderbyn enweidiad, sef y traddodiad Iddewig wrth gwrs, a hynny'n unig mwyn iddynt hwy arbed cael I herlyd o achos croes Crist. Oherwydd nid yw'r rai a enweidir I hunain hyd yn oed yn cadw'r gyfraith. Y maent am eu chwi dderbyn enweidiad mwyn iddynt hwy gael ymffrostio yn eich cnawd chwi. Ac yna, adnod 14, reit ar ddiwedd Galatiaid. O'm ran fy hun, cadwer fi rhag ymffrostio mewn y dim, ond yng nggroes ein harglwydd Iesu Grist, y groes y mae'r byd drwyddi wedi ei groesoelio I mi a minnau i'r byd, nid enweidiad, circumcision, sy'n cyfri, na di-enweidiad, ond creadigaeth newydd. A phawb fydd yn rodio wrth y reol hon, tangnefedd iddynt. Oedd tangnefedd, da ni roed ar ddechrau'r llythyr, y shalom hwnnw. Wrth y reol hon tangnefedd arnynt, a thrigaredd ie, ar Israel Duw. Gras yn harglwydd Iesu Grist, byddo gyda'ch ysbryd gyfeillion. Amen. Mae'n ni cyfarch nhw gyda gras yn fyna. Y cyfarchiad ar ddiwedd cyntaf Thesaloniaid oedd i'r disgyblion yn Thessalonica rannu gysan, sanctaeth. A fe mae'n digwydd bod, doedd cusanu cyhoeddus ddim yn rhywbeth oedd yn digwydd yn y byd Groeg a'r Rufeinig. Oedd yn perthyn yn unig i'r teulu. Ond mae Paul yn dweutho'r Thesaloniaid a mae hyn yn digwydd mewn 3 o'r epistolau eraill hefyd. Mae'r cyfarchiad yn dweud, cyfarchwch eich hunain a chysan sanctaidd yn dangos bod yr eglwys yn deulu a bod y cyfarchiad hwnnw yn cael ei sancteiddio oddi fewn I deulu yr eglwys. Dyna Galatiaid. Os unrhyw gwestiynau ar cyntaf Thesaloniaid neu'r llythyr at y Galatiaid? A mi ewn ni at y llythyrau mawr wythnos nesaf. At Rufeiniaid. Ond o'n ni am agor cil y drws gyda'r ddoi llythyr bach yna sydd yn delio gyda rai o'r themau mawr. A gobeithio, gallwch chi iwso peth o'r stwff. Os ych chi'n baratoi bregethau. Pawb yn hapus yn Llanelli? Lle mae Nerys? Weles I hwyneb I oco hi fyna. A dyw Marc ddim na hefyd, o dyw e? Na. Un o ble I chi? Chi ar miwt? Hwyl fawr Huw. Pardon? Siarad fo hi o Aberdâr. A wrth gwrs, reit. Mae chenw chi ar yn restr I fan hyn. Reit. Ond oedd Marc ddim. Reit. Na fe. Croeso i'n plith ni. Mae'r sesiwn wedi cael ei recordio, felly byddai'n gallu'r anfon dechrau y sesiwn atoch chi hefyd. Os yna unrhyw gwestiynau pellach? Os na? Cynnig cynta ar ail gynnig, mi ewn ni ar ein ffyrdd ein hunain. Gadewch I ni weddio.
Diolch am yr efengyl o Dduw sydd yn cael ei gyflwyno drwy'r llythyrau cynnar hyn o eiddo Paul, bod d'Apostol Di wedi deall y ryddid sydd gyda ni drwy groes Iesu Grist. Helpa ninnau o arglwydd i ddeall o'r newydd y ryddid rwy ti yn dyheu i'th blant i'w gael, nid i'n cael yn gormesu gan unrhyw ofnau, gan unrhyw fwganod o'r gorffennol, ond yn hytrach i gerdded ymlaen yn gryf yn dy nerth di yng nghymdeithas yr ysbryd glân. Cadw ni felly yn enw Iesu, goleini'r byd, y Crist byw. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi. Os ydych chi moyn cenhadu a ffindo bobl eraill i ddod, gallwch chi rannu y ddolen. Mae'r ddolen yn mynd i aros yr un peth drwy bob un o'r sesiynau hyn, mis yma a mis nesaf. Mi ddysges i'n wers o tymor diwetha o anfon dolenni newydd mas trwy'r amser. Benderfynnes i bod dim eisiau gwneud hynny. Felly yr un ddolen yw e mynd i fod, a croeso cynnes i bob yr un ohonoch chi. Hwyl nawr. Hwyl nawr, diolch. Diolch. Hwyl nawr.